Dia daoibh a chairde agus fáilte ar ais go dtí Scéalta le hAoife. Tá súil agam go bhfuil sibh go léir go maith agus réidh le haghaidh scéilín bheag eile. So an scéal a bheas á léamh inniu againn ná Mamó Cois Trá. So seo scéilín beag faoi Mamó a théann go dtí an trá agus na rudaí a bhíonns á dhéanamh ansin aici. So tá sé scríofa ag Mary Arrigan. So fan go bhfeicfidh muid. Is breá le Mamó an samhradh. Mora duit ar maidin, ar sise leis an bhfaoileán. Táimse ag dul cois trá. Ó, féach, sin an faoileán ansin. Agus cad atá aici? Tá tuáille, tá scáth fearthainne. Ó, cad eile? Tá buidéilín beag aici agus tá gúna á caitheamh aici. Ó, yum yum! arsa Mamó agus uachtar reoite á lí aici. Tá sé seo go hálainn! Tá giota beag uaimse, arsa an faoileán. Féach, tá giota beag ag teastáil ón bhfaoileán. Ó, bí cúramach, Mamó! Hó! arsa Mamó, tá mo bháidín ag gearradh na dtonn! Aire duit! a bhéiceann gach duine. Féach, Mamó, agus tá siad ag rá, Aire duit! Bí cúramach! Ah, arsa Mamó, luífidh mé tamall faoin ngrian. Chuir sí uirthi a spéaclaí gréine agus smear sí a haghaidh, a lámha agus a cosa le lóis ghréine. So féach sin lóis gréine agus smear sí é ar a haghaidh, ar a lámha agus ar a cosa. Fág an bealach! arsa Mamó ina in ard a gutha. Tá sí ag léim san fharraige! Ó, féach! Ag léim san fharraige! Tá Mamó ag snámh. Síos léi faoin uisce. Glug glug glug! Nach álainn iad na héisc! ar sise. Féach ar na héisc ar fad. Tá iasc anseo againn agus iasc eile agus portán freisin. Agus capall mara, féach ar na capaill mara. Tá ocras ar Mhamó. Am lóin atá ann. Tá sí ag ithe ceapairí agus ag ól sú oráistí. Picnic bhreá í seo, ar sise. Tá Mamó ag imirt leadóige ar an trá. Ach, a thiarcais! Cá bhfuil an liathróid imithe? Whoops! arsa Mamó. Ó, féach, tá an liathróid ansin thuas san aer agus cé atá sí ag spraoi le? Tá sí ag spraoi le buachaill agus le cailín. Ó, iontach mhaith. Tá Mamó i gceann de na báid luasctha, suas léi go hard san aer! Hurá! Hurá! arsa Mamó agus í ag gáire. Féach chomh ard is atá sí! Ó, wow! An Tá an oíche ag titim. Tá sé in am agam dul a luí, arsa Mamó. Oíche mhaith agat, a fhaoileáin, ar sise. Féach, sin an faoileán. Agus tá sí ag dul abhaile. Wow, cad tá anseo againn? Na rudaí ar fad a bhí ag Mamó! So bhí, chonaiceamar capall mara, bád, uachtar reoite, buicéad, sin iad na capaill a bhí Mamaí air agus na na rudaí a bhí ag luascadh, bonnóg, úll, cad é sin? Caisleán gainimh, liathróid agus cathaoir gréine! Á, álainn! Ó, tá sé sin go haoibhinn! Is maith liomsa an samhradh chomh maith mar bíonn sé deas te teolaí agus an ghrian ag taitneamh. Slán anois a chairde agus feicfidh mé arís sibh le haghaidh scéalta eile á léamh agam. Slán!